Una ilisarnaat inuit ilaasa ilisarissajunnersivaat, tassalu DR-ikkut aallakaatinneqartartoq Kaattaassineq Hammerslag. Taakkulu nunatsinnut immiussiartorput. Så er der breaking news i Grønland. KNR på pletten. Immiussilinnginnermili piareersarneq annertooq ingerlanneqartarpoq. Ringerput. Ringerput. Ja, det er meget fint. Vi begyndte allerede. Sommerferie suli aallartinngitsoq piareersalerpugut. Isumaqarpunga maajimi piareersarnerit aallartittut. Atortut ikiterneqarput. Imaagassat imaarneqarput. Mikrofoni qamittarlugu. Men altså for området, der vil jeg sige, der ligger den omkring. Apersugassarlu mikineruallaarpat ikorfalerneqassaaq. Nok være en fire. Så er vi i gang med en ny sæson af Hammerslag, og jeg Kaattaassineq ukiut 25 ingerlareersimagami nunarpaaluit tikittarsimavaat. Jeg har været med i Thailand, jeg har været med i Berlin, jeg har været med i Tikitallu allanngorarpallaaleraangata. Italien, Toscana. Her i Aarhus, eller her i, undskyld, her på Grønland. Sumiissusersiut atorunnaartarpoq. Claus. Peqataasussat sumunnarnissartik nalusarpaat. Da vi tog fra Danmark i mandags, så stod vi i lufthavnen og havde fået at vide, at vi måtte pakke 15 kilo. Ataasinngormat Danmarkimiit aallarnialerluta kalerritsippugut 15 kilo annerpaamik nassassagigut, allamillu paasitinneqarnata. Nalusimavarput sumunngassalluta paasivarali tujuuluaqqanik amerlavallaanik nassarsimallunga. Isumaqaraluarmami ammaannartumik naluttarfilimmukassalluta. Så er vi kommet til Ringerput, og Lazarak, du har solgt lejligheden herinde med udsigt, første parket til Malenebugten. Tæt på Nuuk, 6-7 kilometer uden for centrum. Hvordan gik den handel? Tak for den. Rigtig godt. Kaattaassilluarisi. Så skal vi lige have en indtaling, Christian, inden vi pakker.